Ai otik do perbedaan Sarini dohot Sarune. Sama-sama Yunus dong. Ai ho pamalo-malo ho do sude partabuan na do. Memang terus naga ulang. Oh, i do, na adong do nangkin mandokkon komunikasi jo hamu Syahrini, makana pe hami heran kan. Berarti jago do acara on sampe ro Syahrini. Kan? Baik, jo, ho jo, jo. Ame Sarune bolon na ro. Kita tampilkan Syahrini. Ho ulang leas roham manengi-nengi. Nang songon cinta pertama Bapak Bupati. Na godang kata. Roham pe sumalin, tarboan cinta pertama ni Bupati. Apalagi sonari lam balga do cintaku tu bapak on, alai liat do rohana laho panindanghon tabut on. Oh. Anggo au memang selalu idola do au. Idola. Songon Bapak Wakil Bupati on, Bapak Hutabarat. Nga tolu hali on pingsan holan macam putus dalam percintaan. Sebenarnya hari ini ada sekian acara di Medan. Oh. Tapi saya memilih untuk di Tabo. Tepuk tangan dulu. Bah, itu deh. Karena di Medan saya tidak diundang. Jelas sama kamu. Molo au tu Bapak Bupati on, saudara dekat. Saudara dekat. Setia do dalanna. Setia do dalanna. Pernah saya dulu bertamu ke ruangan Bapak Bupati, langsung dia bilang, "Saudara mau ngapain?" Berarti saudaranya. Ada mencurigakan do tong, makana disungkun. Jala dekat do hami. Songon dia dekatna? Oh, kan serokku sih. Alai hucapon ma jo. Selamat malam buat Bapak Kapolres, masih ada? Oh, masih, masih, masih. Bapak Dandim masih ada? Masih. Bapak Dandim ini lupa sama saya. Dulu Bapak Dandim inilah satu angkatan dengan saya. Iya. Kami dulu sama-sama melamar Akabri dulu, belum Akmil. Oh, Akabri. Testing kami semua, menang pendidikanlah kami di Magelang. Oh, terus? Datang Bapak Dandim ini diambil jurusannya Angkatan Darat. Aku kuambil jurusanku angkutan darat. Jadi mamboan pelek ma sahat tu sadari on. So bunga hami. Ro muse Bapak Kapolres, sai suru anggotana manirniki au. Untung lengkap. Alai sebetulna nantoari disahat au dison diskusi do au dohot Ibu Boru Simamora. Tarhira-hira ma da. Bu, nga loja roha ho na saperiode on mendampingi Bapak Bupati. Boha molo periode kedua, ama jo mendampingi. Ia, tusi ho roha, inna Ibu Boru Simamora. Ah, molo au ketua PKK gampang deh, holan manuhor topung do, mambaen kue hami torus ningku. Ah, dalam ia tusi ho, improve-hon ma mura-mura na. Jadi boha do Ibu ningku. Molo mendampingi Bapak Bupati, tetap do au Ibu Boru Simamora. Alai gajina ma na bagi dua hita, inna. Alai sayang dope Pak Bupati tuana, rohangku ma. Ndang be. Ama cuma jawab ndang ulala. Hah? Pak Subur naung laho ro. Adong kisahku dohot Pak Subur Nababan on na jolo. Oh, tu sude adong kisahna. Hea ma hami mambaen acara anak Siantar Main. Hupasahat ma proposal tu Bapak Subur Nababan on. Tor mangamuk Pak Subur on. On ma hamuna parsiantar i. Molo mangido bantuan tu anak Tapanuli Utara, inna. Minta tolong ma jo Bapak, naeng mambaen parpunguan do hami Siantar Main ningku. Tor mangamuk Pak Subur on tu au. Asa botoonmu, piga-piga keluargaku asal naeng laho kuliah tu Medan, selalu hona copet di Siantar. Tor hualushon tong. Toho di Pak Subur, godang do par Tapanuli Utara hona copet di Siantar. Alai pancopetna tong do par Tapanuli Utara, anak tong Siantar ini. Tor icetehon ma do, las rohangku. I do Pak Subur, alai Pak Subur, asa porlu boto ni Bapak. Pasporhu 5 taon na lewat nga mate be. Istempel lurah pe ndang hea, jangankan ke luar negeri. Jadi kok Singapura do barangmu Bapak, unang holan family trio. Au pe berjasa do periode pertama na jolo. Alai molo na pala repot bapak, ndang pala repot kita, dolar i ma na pasahat. Ah, cair, Pak. Iya, iya. Oh, iya, iya. Cair, cair. Cair, cair. Cair. Anak lawak itu mau disahat. Cair, salah, Pak Subur. Huria do kira-kira salah tulang huhut do pasu busi do. Mulai bicara mau na so mulai turun. Saloto ma da, Bang. Saloto ma. Lihat tuh, saloto ma. Wala ada Pak Subur, kebetulan au lagi mangareak jabu sonari. Peluru nunga habis, bangunan ndang sae dope. Lari APBD. Alani sapak Subur na baba non, ingkon simpan dope non. Ah, jadi hubege na si Meri on hea do mangaranto tu beberapa negara, termasuk ma i tu luar negeri, tu luar negeri, Malaysia. Sonari Alai so patorang, kebetulan najolo sanga do au gabe TKW di luar negeri, kontrak 2 tahun. Dung habis kontrak 2 tahun, mulak ma au tu Indonesia, ndang gabe TKW be au, gabe kampung ma dohot buat sore. Tong do ma baen mabuk. Te pa maksudmu? Roha ma au. Ai memang boleh ronda po gabe raro nama. Ora, naeng hubuka rahasiamuna, asa bapakmu amang inang. Salpu sope, nyahe au pake sere-sere. Media suli. Apa tahu ni? Label gay. Ya, pakai suli. Sanga do pake suli on 3 bulan, alai gabe supir. Nyo setuat pencetan on. Hupake tong 2 bulan on gabe satpam. Alai yang paling mengecewakan di dalam hidup ini, maramamakku si Jumar Bulong. Tidak pernah kau berikan aku kepuasan nafkah lahir dan batin. Holan hosam do na balga, aku kan aku ada dong be. Kecewa terus be kau. Nggak kalau kau tiok makan aku nih. Apa? Taiwan si Meri on. Oke, sonari tes ma jo. Testing aha do? Beberapa negara kau sudah jalani, ya, bahkan sampai negara Arab, Amerika. Nah, sonari hutes ma jo ho untuk bahasa Arab. Bahasa Arab yang paling gampang dipelajari. Yang penting kalimat di depan ada al. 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 Bahasa Arab buku. Alkitab. Alkitab. Oh. Oke. Bahasa Arab lemari. Almari. Almari. Bahasa Arab kalender. Almanak. Bahasa Arab lampu. Aladin. I know, man. Oh, bahasa Arab kaleng-kaleng. Aluminium. Ah, na guna kata ini. Asa ma dong al na i? Bahasa Arab minuman keras. Alkohol. Tolong selamat dulu. Bahasa Arab minuman lembek. Alpukat. Bahasa Arab makan. Al-lakon. Al-lakon. Terhasil. Bahasa Arab terkejut. Alamak. Terakhir, terakhir dah. Bahasa Ambon bingung mau. Bahasa Arab tortor bata. Alla ia do gen mainang. Alai, oke, tepuk tangan untuk si Meri jo. Ya, lolos, lolos ya. Oke, sekarang bahasa Inggris. Anggo bahasa Inggris ulala, hami do ndang diboto. Ndang cocok tu tampang. Ndang cocok tu tampang. I do. Dah? I can see. I can see. You can see. Ya. Oke. Ini dapat buat dengan kata pengantar to. Pakai kata pengantar to. Ya, pakai pengantar to. Ya. Unang jadi si please. Oke, saya akan buat dengan satu contoh kata. Pengantar kata to ya. Pergi ke sekolah. Go to school. Oh, ya, ya. Cie. Tepuk tangan dong, tepuk tangan dong. Ya, yang kedua. Pinggol na tariluilu. Tukikon. Oh, tukikon. Ngingi na demon. Tukkolon. Oh, na terakhir, oh, kan dope. Pesawat mendarat. Tukka. Tukka. Karang-karang. Amang, bibirnya orang tukka. Oke. Sekarang saya buat satu contoh kata. Annon baen ma jo bahasa Inggrisna da. Nah, terakhir, bahasa Inggris binatang, hewan, kucing. Cat. Oke, betul. Oh, kamu mau lepas. Betul, betul. Betul. Oke, sekarang saya akan coba membuat satu kata dengan kalimat kata kucing. Oke. Bapak dan ibu main kucing-kucingan. Baen ma jo bahasa Inggrisna, nang go perlu mau. My father and my mother play engket-engketan. Play engket-engketan. Alai sebetulna lungun do nian rohangku. Ala songon rohangku, leleng ma dapot rongkapku, adong ma sada pahlawanku, anak partapa Lauli Utaron. Didok ma tu au, Amang Meri, nga lam matua ho, lak so marnamuli ho, lalap ho ndang laku. Dimaksudmu boha ningku, eta ma jo tu huta nami, adong do sian na malo, inna. Laho ma hami, diantar ma au, tarjalo ma tu bagas-bagas. Dung sahat, dipatudu ma, nian ma jabu ni ompung, inna. Masuk ma au, mudah-mudahan tong dapot rongkapku, rohangku. Horas ompung, ningku. Horas. Masuk ma i bagas jabu on. Hubereng ma jabu on sude adong gambar. Hubereng gambar ni jolo, goyang. Hubereng na i kanan, goyang. Hubereng gambar ni kiri on, goyang. Hubereng gambar ni pudingku, goyang. Lari au kaluar. 5 menit kemudian kaluar muse dohot dapur. Berikut ma. Pas kaluar ompung, ningku, gempa bumi, ninna. Hape na gempa bumi do boi goyang gambar on. Hurip do lagi jagona. Jadi molo di hadatuon, hea ma na jolo au pertama mangaranto tu Jakarta. Hepeng tinggal 10.000, kontrakan 2 bulan belum bayar. Laho ma tu parfotokopi au, hucetak ma sada selebaran. Hubaen ma isi, ahli mengobati segala jenis penyakit. Kalau Anda sembuh, cukup bayar 100.000. Kalau Anda tidak sembuh, kami bayar 1 juta. Terus, lokotos selebaran on, sogot ni ro ma sada amang. Silakan, Pak. Apa keluhannya, Pak? Aduh, saya hilang rasa. Apa yang awal kata tuh sebenarnya? Tuh, tuh. Suster, ambil obat nomor 2. Ingat nomor 2, dua periode. Oh. Tuh, suster nomor 2. Garis potong. Tahu Bapak Ibu apa dalam botol ini? Oli kotor. Buka mulutnya, Pak, saya bilang. Saya masukkan oli kotor. Langsung mengamuk bapak ini. Kau masukkan oli kotor ke mulutku ya, berarti bapak sudah sembuh. Tidak hilang rasa lagi. Bayar 100.000. Nggak tahu. Nggak tahu. Sogotna denda ma antong di kota Papua 1 juta rohana. Ro muse antong. Apa keluhannya, Pak? Aduh, saya lupa ingatan. Kadang meletakkan kunci mobil, lupa nggak tahu di mana. Kadang dompet nggak tahu di mana. Oh, gampang obatnya. Suster, ambil obat nomor 2. Ingat nomor 2. Ayo, nomor 2 nangkin. Dibuat ma botol. Buka mulutnya, Pak, ningku. Laho pamasuk, laho pamangan, antong aha ma tu. Mau kau masukkan lagi oli kotor ke mulutnya, berarti bapak sudah sembuh, tidak lupa ingatan lagi. Bayar 100.000. 200.000 dapotku. Sogotna denda ma antong. Tekad ma antong. Apapun nanti yang dimasukkan ke mulut, kutahankan. Yang penting dapat 1 juta. Ro muse antong. Pak, apa keluhannya? Aduh, saya mata kabur, tidak jelas lagi melihat entah apa-apa. Rabona ninna. Suster, ambil obat nomor 2. Buat suster on, botol. Buka mulutnya, Pak, itu. Dibuka, pamasuk uli kotor on. Duh, ini mama tong. Bagaimana perasaannya, Pak? Belum sembuh. Kalau gitu, Bapak kami bayar 1 juta. Lupa udah, main nana boras on. Harga 20.000. Satu, dua. Ini, Pak, 1 juta. Torek kiamat on. Ini belum 1 juta, ini masih 200.000. Berarti Bapak sudah sembuh, mata tidak kabur lagi. Bayar 100.000. Berapa, Pak? Obat ujung nih, obat jam, mulai jam 2 mau pakai baju kotak, hanya sonari mau naik. Nah, ini dia sonari udah. Nah, harus sudah. Ada itu demi kebahagiaan Bapak di sono, kebahagiaanku juga lah. Alai do, periode yang lalu, ima puji di Bapak di sono tua, begitu terpilih kemarin menjadi bupati, langsung do ditawarhon au karejo. Kebetulan Bapak ini menempatkan saya di Bapeda. Aha? Bapeda. Bapeda. 2 minggu saya bekerja di Bapeda, langsung saya berhenti. Boto ada Bapeda. Badan Penitipan Sepeda. Aku na punya parkir ro, buah, apa yang ada yang juga mantan bupati, waktu. Di Bapeda mau siap. Nah, SKPD mau, nah. Oh, harus SKPD. Tolu ari SKPD na, harus ma gotiku. Harus SKPD karoa. Suka kali pertunjukan dangdut. Wah, na mangunggal ma terus. Terakhir, ro ma Bapak on. Diangkat ma au jadi kades. Alai selama jadi kades, angka do ma masuk. Uang keluar dulu bilang. Bahasa? Boto ra kades. Ama kades. Kadang di sana, kadang di sini. Maor-maor ma ulokku. Kami itu tak kayak maneken. Bahasa rana. Maridi, maridi, maridi. Maridi, maridi. Oke, lagi, lagi. Beri. Beri. Pajonok uson. Unang termain ho tu au, unang molo di depan umum songon na maila-maila ho tu au. Hape di WC umum baru sada-sada ho. Betul, betul. Apa? Nah, ya, rugi. Hubege, jala hubereng sian Google, Heru terpilih sebagai wanita paling bersih, kan? Paling seksi. Paling seksi. Sendiri dan juga Miss. Kebetulan di Singapura. Au ma tingki utusan wanita orang Batak paling cantik dari Sumatera Utara untuk bertanding di Singapura. Sendiri benar. Ada di Singapura dan di Indonesia aja. Sian kebersihan do. Oh, kebersihan. Oh. Baru kebersihan baru. Ari. Membuka pintu kamar mandi. Oh. Amai. Nyangkotin anduk. Omen ka. Membuka rock and roll. Oh, rock and roll aja. Iya. Apa lagi? Mana tahu ada Panwas. Aha ma? Membuka kacamata pengaman. Aha ma? Membuka saringan kopi. Cuci kolong. Berdua ma i. Servis memuaskan. Apa ini? Keren, Bang. Ah, marende ma ho, ah, nggak tahu. Boi do marende. Adong sada lagu biasa di halak Batak on molo mandapothon taon baru. Baen jo piano dari G. Garuda. Salah do lagu i. Ba salah do lagu i. Rombak kabinet, reshuffle. Bereng ma inong, tangis ni datulan i. Bereng ma inong, pangandut ni datulan i. Otik pe lam husangka, putushononmu. Sampai 7 juta. Marlagu Batak, oke. Ganti lagu, ganti lagu. On termasuk songon na didok Bapak Subur Nababan nangkin, hubege pidatona, wanita itu adalah orang hebat. Doa seorang ibu bisa membuat anaknya sukses. Alai Pak Subur, asa botoonmu, sehebat-hebat wanita kalau tidak ada laki-laki, ndang marpinompar. Sebuah lagu mader yang artinya inong. Mother, how are you today? Ditingkon di gareja i. Ho do boruku. Oh, mother, how are you today? Martobat totop hamu, ah. Nga buka dasar ni bahwa Pak Subur do be, ah. Aci ulukku. Hubereng angka na parjolo i, nga rame. Alai marende do, ah. Anggiat do adong na marasi roha. Tarlumobi tu angka caleg-caleg muda.